Halo, ketemu lagi sama gue, Double C Mukbang. Hari ini gue mau mukbang bawal putih goreng, pare balado caebi, sama sambal kecap cabai rawit, guys. Yuk, langsung aja liatin gue makan. Cus. Terima kasih semuanya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe ya guys.